Ini adalah contoh terus 12 minggu dengan kondisi janin normal, memperlihatkan tingkah liar janin yang disebut hiccup. Hiccup sendiri adalah suatu kondisi di mana janin mengalami sentakan atau kejutan yang tidak ada hubungan dengan gangguan apapun, baik gangguan oksigen, menelan, ataupun gerakan tersebut ritmik setiap 2 detik dan bisa terjadi lebih dari 2 menit muncul, dan itu adalah suatu gerakan situasi normal dari kondisi. Ya, di sini kita melihat kembali gerakan hiccup itu. Ya, ini terjadi lagi. Ya, kadang disertai dengan peregangan yang disebut stretching dari janin, dan itu adalah semua kondisi dari behavior normal. Di sini kita bisa melihat keseluruhan dari gerakan janin. Yang disebut general movement. Ya, ini jadi suatu kondisi janin gerakan normal. Sementara ini sudah tidak terjadi lagi. 12 minggu kehamilan normal.